mis te teete, kui te näete, et maas lamab keegi inimene lihtsalt maas? Mis te teete? Näete näiteks seal samas õues, kuski keegi pikutab, kuidagi kahtlaselt. Milline oleks see reaktsioon? Kutsud abi, jah. Aga et, ütleme, et kui sa nüüd abi kutsud, helistad kiirabisse, et kuulge tulge vaadata, siis platsil keegi vedele. Äkki ta on, et ta võib surnud olla. See on üks variant, aga teine variant, äkki ta võtab päikesse. Siis, et täna natuke jahed võib tõnna, aga kui sa helistad nüüd kiirabisse, ütled, et tulge vaadata, et see vedeleb seal. Samas võib olla kuskil mõjal keegi, kes vajab tegelikult kiirabi, et on avari juhtunud või siis uppunud või kes iganes. Ja kiirabi on tulnud siia seda platsi peal lamavad inimest vaatavad, siis nagu tema tuleb äratab siin üles, aga see aeg, kui see abi vaja ja ootab nüüd seda kiirabi, et siis tema nii võibolla enam abi ei jõua õigeks ajaks. Et tegelikult siis peaks jah esimese asjana üldse minema vaatama, et mida ta seal lamab. Ja kuidas seda siis teha? Kuidas peaks lähenema või uurima? Kõigepealt häälega küsima. Jah. Nagu häälega vastab. Kõigepealt just, et hüüaks, et joo, mis teed seal? Vastust ei tule. Mis moodi edasi? Vaatakse linda. Jah. No ütleme nii, et ta magas nii sügavalt, et ta su häält ei kuulnud ja nüüd sa lähed niimoodi katsuma pulssi. Ja kui sa näiteks ise seal pikutad ja keegi kõrikallale tuleb, siis tahaks kõigi võimalike kätte jalgade ja muuga lüüa seda, kui sulle kõrikallale tuleb. See natuke liigutab enne mõtlema. Just, et kõigevalt sa lüüad ja nüüd joo, mis teed seal? Siis võibolla varb otsaga natuke nüügid, et joo, siruga räägin. Nüüd kui selle peale ka ei reageeri, siis juba võiks proovida õlgadest, kuuled, siruga räägin. Näed vastust ikka ei tule. Mis nüüd saab? Pulssi. Jah, kuid ennem võiks siiski vaadata veel hingamist. Ja üks asi veel teaduse kontrollimisel võite proovida niimoodi kõrvu rullida. Proovige endal, kuidas on kõrvu vasta pead rullida. Et see on ebamugav ja ebameeldiv, et selle peale peaks nii mõnigi kodanik mõmisema hakkama, kui ta sügavalt magab näiteks. Aga järgmisena siis vaataks äkki, et kas ta hingab üldse, jah? Ja kuidas seda hingamist kontrollida? On kellegi idei. Selleks on tegelikult siuke variant, et lihtsalt lähed ise kannatanu kohale niimoodi enda selle näoga ja tema näo kohale ja vaadates silmadega siis siia rindkere poole. Ja siin on nüüd neli sellist tunnutmärki, millega te siis saate teada, kas ta hingab. Paned käekirgelt siia rindkere peale ja siit jälgid. Silmadega nüüd vaatad, kas rindkere liigub, käega veel tunnetad, kas liigub. Ja kui sa oled siin, siis sa tunned põsega, põsk on hästi tundlikeks tuulele ja kõigele. Kui sa oled piisalt lähedal suule, siis võibolla tunned, et kas õhk liigub tema suust vasta põske. Ja kõrvaga siis kuulad ninast, kas on mingi kohinat kuulda. Et eriti kui mida suurem nohu, seda paremini kuulda, et kas ninas on mingit nõrinat või mitte. Praegu tundub, et see on täiesti tõenud, üks siin küll mitte midagi ei ole. Seda siis saab? Kui ta ei kontrolleerida hinge, siis võiks kontrollida mida? Ütle julgelt, aga karda, ma ei ammusta. Just pulssi võiks nüüd vaadata. Et hingamast ei ole ja midagi meelde ei räägi, kas tal süda üldse töötab. Kust peab pulssi katsuda? Siit või siit kaevad. Mina soovitan kaevad, et miks? Tugevamalt üks asja, teine asja on see, et kaevad kaob viimasena pulss ära. Ja sellepärast ongi kahe sõrmega kõri sõlmest 2 cm ühele või teisele poole. Kõik otsivad oma pulssi üles ja kellel pulssi üle tuleb siia kõrvale, siis saame kiiremini edasi. Nii, aga siin ka ei ole pulssi, täiesti tuim pükk. Mis edasi saab? Kiiremist sõjalust ja tegustamist.
jah, kuigi soovitan ennem alustada tegevust ja siis helistada abi.